Un jour, je vous le jure, je l'ai vu sautiller jusqu'au fond du magasin en toute quiétude. Il se savait chez lui. Pourtant, il n'était pas sans savoir que nous étions un restaurant. Sa confiance m'a beaucoup touché. Le merle chez qui j'habite. Au cœur du vieux Dijon, à 2 pas du palais, se cache une maison, oyez messieurs, mesdames. À l'ombre du chevet de l'église Notre-Dame, elle abrite en son sein un tout petit jardin. Un jardin de curé, non, même pas, c'est le jardin d'un merle qui nous fait ses visites dès 5 heures du matin. On l'a baptisé le merle chez qui j'habite. C'est au marteau-piqueur qu'on lui a fait son lit, à la pelle à la sueur qu'on l'a garni de terre. Le gazon n'a pas pris, pas même en couvre-chef, mais la terre adora les plants de Lydia. Est-ce le jardin d'un merle? Non, même pas. Il est né du béton, mais habillé de vignes de lointains horizons, sous le pinceau de mon ami Pierre-Jean Coulon. La terre sent bon la terre, la mélisse et le thym, le basilic, la menthe, la sauge, le romarin. On y capte dans l'air des touches de buis de feuilles, la verveine apaisante, le tendre chèvrefeuille. Les bases d'un parfumeur, non, même pas, du vert quelques couleurs. Mais les touches de blanc, du corydallis blanc, des roses Jacqueline Dupré, du laurier Paola. Une nuit, un poivreau lorgnotin guignolet défonça notre baie en anse de panier. Comme nous, en Bourgogne, on n'aime pas gâcher. D'une baie, on a fait de baie d'une taverne. La taverne d'un fou, non, même pas, mais le lieu où je vis. Le père Faux et la scie de monsieur Caviotto s'allier au pinceau de mon ami Pierre-Jean. Pour un thé de saison, des anges, des concubines, on y vient du Japon, des îles Fidji, de Chine. On parle de Lhasa, du Dalai Lama, on aime y partager avec le monde entier. On y refait le monde, non, même pas. On fait la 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 la. À 100 lieues à la ronde, chantons messieurs, mesdames, le petit jardin du merle chez qui j'habite.